Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah atas segala nikmat yang diberikannya kepada kita, sehingga kita bisa bersama-sama melaksanakan segala apa yang diperintahkan olehnya dan dianjurkan oleh kekasihnya, yaitu Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga karunia ini senantiasa disempurnakan oleh Allah di dalam diri kita. Karena dikatakan oleh Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu wa ardhah, "Addi maftaradallahu alaika takun a'badan nas. Wajtanib maharimallahi takun azhadan nas. Warda bima qassamallahu laka takun aghnan nas." Tunaikan segala apa yang diperintahkan oleh Allah. Apa aja nang diperintahkan sidin, tunaikan. Lakukan, laksanakan. Addi maftaradallahu alaik. Tunaikan dan lakukan apapun yang Allah wajibkan atas engkau. Takun a'badan nas. Dengan mengerjakan segala apa yang telah diperintahkan oleh Allah, maka engkau menjadi manusia yang paling menyembah dan beribadah kepada Allah. Karena tidak ada amalan yang paling dicintai oleh Allah di dalam mendekatkan diri kita kepadanya melebihi dari segala perkara-perkara yang diwajibkan oleh Allah kepada hamba-hambanya untuk dilakukan. Kan gawian ada nang wajib, ada nang sunnah. Maka perkara yang telah diwajibkan oleh Allah itu adalah merupakan suatu ibadah yang paling dicintai oleh Allah dari seorang hamba di dalam mendekatkan diri kepadanya. Wajtanib maharimallah, hindarilah segala apapun yang diharamkan oleh Allah. Hindari apa aja. Jangan membeda-bedakan ini dosa kecil, ini dosa besar. Memang ada dosa kecil dan ada dosa besar. Namun bagi mereka yang mempunyai kedudukan tinggi di sisi Allah, mereka sudah tidak memandang lagi kepada dosa kecil atau besar. Yang mereka lihat adalah kepada siapa mereka melakukan dosa. Dan ini sudah pernah kita jelaskan sebelumnya. Ketika Allah mewahyukan kepada salah satu nabi yang bernama Uzair. Ujar Allah, "Ya Uzair, idza adznabta dzanban saghiran fala tanzur ila sigharih, wanzur ila manil ladzi adznabta lah." Wahai Uzair, apabila engkau melakukan dosa kecil, maka sekali-kali jangan engkau melihat dan memandang kepada dosanya, tapi lihat dan pandanglah kepada siapa engkau melakukan dosa. Kemudian, wajtanib maharimallah, hindarilah segala apapun yang diharamkan oleh Allah, jauhi, jangan sampai tegawi. Nang wajib digawi, nang haram ditinggalkan. Takun azhadan nas, maka dengan itu engkau menjadi manusia yang paling zuhud. Kada menggawi nang haram. Orang-orang soleh di zaman dahulu, jangankan yang haram, yang makruh atau nang dibenci oleh syariat pun mereka tidak melakukannya. Jangankan mengerjakan sesuatu yang dibenci oleh syariat, keinginan untuk melakukan hal yang dibenci oleh Allah pun mereka tidak mempunyai keinginan. Sampai di antaranya Sayyidina Al-Haddad rahimahullah subhanahu wa ta'ala, beliau mengatakan, "Ma fa'altu makruhan wala hamamtu bi fi'li makruhin." Saya tidak pernah seumur-umur mengerjakan yang makruh, yang dibenci tidak pernah. Makruh. Ma fa'altu makruhan, tidak pernah saya mengerjakan sesuatu yang dibenci oleh syariat. Wala hamamtu bi fi'li makruh, bahkan keinginan untuk melakukan hal yang dibenci oleh Allah pun tidak ada. Itu saking mulianya mereka. Saking bagaimana mereka mampu melawani hawa nafsu mereka. Wajtanib maharimallah takun azhadan nas. Kemudian yang ketiga, warda bima qassamallahu laka takun aghnan nas. Hendaklah engkau menerima, hendaklah engkau ridha dengan segala apa yang telah dibagikan oleh Allah. Allah membagikan rezeki ini, fulan seini, fulan seini. Sudah ada bagiannya, porsinya masing-masing sudah ada. Warda bima qassamallahu lak. Hendaklah engkau ridha dan bahagia terhadap apa yang telah Allah bagikan kepada engkau, maka dengan perasaan ridha tersebut engkau menjadi orang yang paling kaya dari yang lain. Udah. Jangan membanding-bandingkan kehidupan sorong lawan kehidupan urang. Kecuali bagaimana Nabi kita Muhammad mengajarkan kepada kita, urusan agama lihat ke atas, urusan dunia lihat ke bawah. Kenapa jadi urusan agama lihat ke atas? Agar menimbulkan semangat ibadah. Kenapa urusan dunia melihat ke bawah? Agar menimbulkan rasa sifat syukur kepada Allah. Melihat sorong membaca Al-Quran sehari dua lembar ja kawa. Lihat ke atas, jangan melihat ke bawah. Mun melihat ke bawah, kaya itu aja. Dua lembar aja aku kawa jar. Alhamdulillah, sidin tu pang kada mengaji lalu-lalu, lihat jar. Luput. Tapi lihat ke atas, sidin tu lihat jar. Padahal sibuk jua, kawa aja masih membaca Al-Quran nang lalima lambar, malah sampai sahajuz sehari. Aku banyak nang kosong waktu dari nang beisi, kenapa jadi dua aja lah? Ih, salah di aku kira-kira nih. Paksa buka Al-Quran, baca. Sidin nanti jar sumbahyang duhanya kada kurang pada ampat. Saban-saban ampat tarus. Aku wayah anu dua, wayah anu anam, wayah anu kada tagawi sama sakali. Parai lalu, wayah anu tiga. Kanapa ja kawan tiga? Magrib nang qada jar. Kenapa jadi mengqada magrib? Boleh aja lah ja mengqada magrib di waktu duha. Mengqada sumbahyang bebas waktunya. Handak pabila aja. Ulun guru ai jar ada hutang. Hutang lawan siapa? Hutang lawan Allah. Banyak banar. Bahari sampat jadi Tuhan satumat jar takaji nang sasat. Lalu kada basumbahyangan lagi sampai samtu ulun taumpat sabulan. Jadi Allah Ta'ala ulun tagawi nang kada mangaruan dah, qada ai kam salama sabulan tu sahari lima kalo tah. Nah, sahari lima, sabulanan 30. Kaliakan sorang berapa waktu tuh? Lima kali tiga berapa? Hah? 25 kalo lima kali tiga tuh, kada tahu jua. Nah, lima kali tiga 15, berarti berapa waktu? 150 waktu bebas. Magribnya 150 kali, itu kalo tuh. Iyalah. Kada. Magribnya 30 kali aja, kenapa pian? Hiih jua, hiih jua. Iya am urang. Kita nih modelnya tuh hiih tarus, jurang kaya ini hiih jua. Iya nang timbul disasatakan urang tuh. Aku gin sasat jua jar kucing, napa jadi maumpati aku. Nah, magribnya 30 kali, isyanya 30 kali, subuhnya 30 kali, juhurnya, subuhnya 30 kali, juhurnya 30, asarnya 30. Jadi waktunya seberataan 150. Bebas mengqadha, bebas, handak pabila aja. Handak waktu duha kah? Ulun jar magrib ketinggalan semalam, harus menunggu magrib lagi kah mengqadhanya? Kada. Biar di waktu zuhur pian handak mengqadha magrib, kada masalah. Biar di waktu magrib pian handak mengqadha nang zuhur, kada papa. Nah, paham ai kalo tah? Kalu ai ketinggalan sumbahyang subuh, harus di waktu subuh jua menggawi, kada. Subuh pian mengqadhanya di waktu duha, boleh ja. Ada subuh tetinggal, qadha ai di waktu duha no. Kayapa jar baamin kunutnya? Asa kada nyaman pulang dilihat urang jar. Iih nah, Allahummahdina fiman hadait. Boleh ja lah jar nang kaini tangannya. Boleh ai. Cuma tapanjang i'tidalnya. Kawan ni pulang cangang, napa jadi lawas banar i'tidalnya? Boleh ai. Kunut tu pulang lah, limbah nang badoa nang kaini kada dianjurakan kita mengusap wajah. Kada. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Langsung aja Allahu Akbar. Langsung aja lagi turun. Kada disunahakan nang Alhamdulillahirabbil alamin. Apalagi nang walhamdulillahirabbil alamin, taqabbalallahu minkum jar. Abut di belakang, minna minkum taqabbal ya karim. Urang baaruhan nyata. Nah. Ada jua urang sumbahyang subuh kunut, nah, sampai sujud mahatiakan pina tabalik nang kaini, nah, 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 jar mambawa. Kada, kada. Tuntung, Allahu Akbar. Jadi kada papa handak mengqadha. Bahkan di waktu yang kita tidak dianjurkan untuk sholat, dimakruhkan sholat di dalamnya. Seperti setelah sholat asar. Kan bagi urang nang sudah sumbahyang asar, limbah asar tu makruh. Atau waktu saat ini kita nih. Tapi bagi orang yang mempunyai qadhaan, boleh ja. Pokoknya bebas waktunya. 2 bulan pernah kada sumbahyang semalam. Tahu waktu di manakah, waktu taka di mapakah. Kawalah guru jadi bayar dengan satu kali sumbahyang di Masjidil Haram. Tabayar barataan. Kan 100.000 kalo tu jar. Jadi sakali ja kita ja mahantamnya di sana, lek-lekan sudah, malah tahutang lagi ja Allah Ta'ala. Allah Ta'ala tahutang, uma ya Allah. Ngalih jua. Ulun jar 30 hari ja ulun bayari sakali sumbahyang juhur, 100.000 nilainya. Berarti ada saldo lagi ulun 970. Nah, lumayan nang kaya itu ja. Berarti kaya apa tu ja? Keistimewaan sholat di Masjidil Haram itu tidak menggugurkan kewajiban, tidak menghilangkan qadhaan yang ada di dalam diri kita. Itu hanya menunjukakan keistimewaan tempat tersebut. Kalu pang sakali sumbahyang juhur, uma bulik sidin. Ada lagi sumbahyang. Jurang kanapa kada sumbahyang lagi pian, Paman? Hanya imbah baumrah samalam aku, jar sidin. Jadi cukup aja sudah neta. Maka aku 5 hari di Makkah, jar sidin. 3 hari aku sumbahyang nang berturut-turut di Masjidil Haram. Maka aku melihat Ka'bah pulang, jar sidin, no, melihat. Itu sudah cukup. Seumur hidup aku lagi kada lagi sumbahyang, jar sidin, cukup netu aja sudah. Bahaya pang ini. Nah, luput. Iya am, handak baapa-apa tu lawan ilmu. Nah, tu qadhaan lah. Apalagi bebinian tah. Banyak qadhaan pariannya. Lakian jua banyak qadhaan. Diqadha ai. Diqadha. Sembahyang tu diqadha. Warda bima qassamallahu lak. Nah, jadi urusan agama lihat ke atas. Lihat ke atas. Rajinnya sidin tu lah jar hadir majlis. Aku kada kawa lagi nang kaya sidin tu jar. Padahal sidin tu begawi jua, kada sing gawian kalo tu jar. Ai begawi sidin jar. Kawa ja hadir majlis. Aku lihat jar. Maka kada kawa. Kenapa lah? Nah, itu tu menimbulakan semangat jadinya. Menimbulakan semangat. Aku beduha jar kada tapi rutin, sidin rutin. Aku kada tapi istiqomah sedekah, sidin istiqomah banar. Nah, itu bagus itu tu. Bagus. Nah, urusan dunia jangan ke atas, jangan handak ke atas, bawah aja. Alhamdulillah, hari ini gajihan, gajihan hari lah, gajihan, alhamdulillah. Gajihan kada? Nah, gajihan, alhamdulillah. Cukai pina gugup muha. Gajihan hari Sabtu lalu aja pina sakit, kepala seminggu sekali sakit. Pas nang gajihannya lalu pina sakit, setorannya kada sakit-sakit kepala, tetawa banar. Ya kalau ih jangan. Hari ini gajihan periannya dapat sekitar berapa ratus. Jangan melihat ke atas, lihat ke bawah aja. Amun kita melihat ke atas, pabila handak bersyukurnya? Bisi duit periannya 500 ribu. Bisi duit periannya 500 ribu, melihat lawan urang nang 550, sakit kepala. Coba lihati urang nang di bawah aja. Lihati urang nang siannya tu nah, gawiannya serabutannya, takana ada-ada, takana kadada-kadada, sorong ada jua nang jaminannya seminggu sekali. Sorang ada jua nang apa jar urang tu, jaminannya seminggu sekali, saban Sabtu kolehan ada 500 ribu. Syukur. Sidin pang kadada ai. Alhamdulillah 500 ribu. Jadi jar syaitan kada cukup 500 tu. Bisiki cukup ai tu. Kada cukupnya cukup. Kam badadiam ha tu, cukup aja sudah. Dipaksa terus dah ti urang tu kada sing gawiannya serabutan aja. Kawa aja inya tetawaan di rumah tangga inya. Sadangnya kena baanakan. Sorong nang 500 ribu seminggu, berarti sebulan berapa? 2 juta. Alhamdulillah. Nah, tuguli ai lagi. Lalu mau bersyukur, lalu mau hidup bahagia, lalu mau tenang handak baibadah. Ini rasa kada cukup tarus, sedikit aja dunia ni. Amun sudah di dalam hati marasa kada cukup, gas tarus. Ada tahu kisah tu pang. Sumbahyang kada tahu sumbahyang lagi, ilmu agama tertinggal gara-gara merasa kada cukup. Nah, itu. Han, mudah-mudahanlah kita berataan toh disugihakan Allah Ta'ala. Sugih di sini, sugih jiwa. Sugih jiwa yang melahirkan selalu merasa cukup dengan apa yang diberi oleh Allah. Kada meminta labihan, kada. Kada meminta labihan, karena mun labihan ni ngalih, baju aja tu mun kapanjangan manatak pulang. Tapi mun pas, nah, nyaman. Ya kalo? Bujur kada? Kada bujur-bujur ni nah. Baju tu nukar baju punya kapanjangan tangannya sampai inggan sini nah. Mun Rasulullah tu baju sidin tangan ni sampai inggan sini ja nah. Mun sahabat nang lain ada yang sampai inggan sini. Tapi mun Nabi sampai ke sini. Tangan baju sidin. Nah, apa ngarannya nih? Pagalangan tangan kah? Nah, itu rusuk. Saya ingat saya ini pang. Kita bebaju kayak ini padahal urang kada sadang. Nah, padahal sunnah. Nah. Hati baju-baju urang tu, makanya baju sidin aja ilmu, oh, kayak itu Nabi. Kayak itu. Baju. Kapanjangan nungkar paling sampai inggan sini, abut pulang manatak. Maka kapingin lawan bajunya, bagus banar, warnanya pas lawan kahandak, manatak pulang. Batisnya pulang mengarah ke bawahnya, panjangnya kepanjangan, manatak pulang, nang nyaman tu sadang. Mintu jua rajaki, mun labihan, ngalih manataknya. Suah manatak duit lah? Kada suah kalo nah. Ngalih banar, nang nyaman tu pas. Syukur hari ini gajihan. Padanya dapat 500, alhamdulillah, syukuri. Sedikit bersedekah dulu, kuitan ada unjuki. Sisanya gasan sorong. 500 tu mana mayu jar. Mayu, mun dimamayuakan. Ibu negara pulang bisa maatur keuangannya. Nah, lumayan sudah sorang jua. Jangan terlalu nang, ya, ya am guru ai jar. Ulun ni mana baroko jar. Mana gaji, roko ikam sesuaiakan lawan pemasukan. Jangan handak mencari nang rokok nang larang, asal bakukus saja. Berangai napa obat nyamuk lah diisap situ. Mbah maulah bini ja nang disuruh apa? Disuruh bahemat, sorongi jua. Sorongi jua, bahemat jua. Ngaran hidup berumah tangga tu sama-sama sakit nyamannya tanggung bersama. Jangan nang nyamannya aja, sakitnya kada handak umpat menanggung, kada kawa. Sama-sama sakit sama sakit, nyaman sama nyaman. Jangan sakit tanggung bersama, nyaman bedediaman. Nah, kada mau jua. Atau nyaman sama-sama periannya, sakit tanggung masing-masing, kada. Nah, itu. Jadi kunci handak sugih itu menerima, mahakuni. Dihakuni sudah. Bah, kita ni berataan hidup tu dasar memang penuh resiko. Kadada pang hidup tu kadada resikonya. Ada resikonya. Sabarataan pasti ada mempunyai resiko. Hidup tu dasar memang ada resiko. Jadi bos, bos apa pian? Hah? Sambat. Kenapa tertawa? Jadi bos apa? Wah, berarti mengakui bos berarti nih. Jadi bos ban, bos oli ada risikonya. Kalu pang bahiri periannya kaya Haji nih, bos kosen, nyaman ai ikam ja bos ban ai, berataan tu ada risikonya. Bos sinar ban ada risikonya, begawi kusen ada risikonya, begawi pulang apa di belakang ni siapa lagi? Pak Soleh napa? Bakabun, pina rancak ka kabun kada paham jua. Ni kalau pina banar ai. Mulai baisukan sore hanyar bulik. Kadada nang dikatam, kadada nang dipanen, kada nang diapa-apai. Ka kabun tarus. Maapa? Kada pang mahabui kada. Cuma patut dicurigai. Ih, ya kalau ka kabun tarus. Ka mana aja? Ka kebun. Maka ada lampau di situ. Ah, iya pang. Oh, menghilangkan jejaknya ya kalau ulun kada menyambat sidin sorong, menghilangkan jejak di sidin. Seberataan bisi resiko. Guru hatta pariannya ada jua resikonya, sangka kadada lah bisi resiko jadi guru. Banyak gonol resikonya. Pokoknya nangapa haja nang kita jalani di dunia ini memang penuh resiko. Kadada nang kadada berisiko. Dan kita mun sudah mahakuni, maka kita harus menghadapinya. Nah, hadapi ai lagi sudah. Mudah resikonya dah, memang hidup tu penuh tantangan dan resiko. Sudah ada konsekuensinya, memang hidup dasar ada konsekuensinya. Kadada pang, kadada nang kadada konsekuensi. Bismillah. Warda bima qassamallahu laka takun aghnan nas. Ridha. Terima aja apa nang sudah diunjuk sidin. Nah, jadi urang sugih am. Garing pariannya. Dasar kaya itu pang sudah. Kadada kalau manusia nang kada garing, adalah manusia nang kada garing. Ada, ada ai. Firaun. Mun handak sama ha lawan Firaun. Apa ai? Iya jar ulun, bini menggugat laki cerai. Bini nih maajukan cerai ke pengadilan, handak mencerai lawan laki, ditakuni kenapa, laki ulun kada suah garing. Ulun takutan kalau pina ada darah Firaun. Kada pernah garing. Jadi mun laki garing tu bagus. Kada kawa bagawi lagi nya guru ai, kada kawa lagi. Ma ai, garingnya berapa hari, sehatnya berapa bulan. Han, perbandingannya nih ulun menyambat garingnya berapa hari, sehatnya berapa bulan, bahkan kada berapa bulan lagi, sehatnya berapa tahun. Supan ja Nabi Ayub meminta sehat, puluhan tahun sudah sehat, garingnya satumat. Kada handak jar lagi, kada handak dicerai aku. Sakali bulik dari persidangan, sakalinya diranjah urang. Nah, jar nang bini, syukur am kada jadi aku menggugat cerai. Berarti inya kana musibah, kana bala, berarti urang ni dicintai Allah. Kada jadi aku. Aku takutannya kalau pina inya ni kada dicintai Allah. Babilang nang sehat tarus, nyaman tarus hidup, kadada nang taungut. Nya jar urang tuha mun sudah ikam kena di sini baanakan, ada kena nang dipikir, lalu taungut ja tu nah. Kada tahu napakah nang dipikirakan. Nah, makan sudah haja padahal taungut, cangang ka atas malihati burung nang lewat berapa ikung sudah. Nah, lalu aja tu mun nang perokok tu lawan rokok kopi, nah, mikirakan. Mun nang masih anu, kada tahu kisah ai. Mun sudah nah taungut. Ada nang dipikirakan. Nah itu pang. Warda bima qassamallahu lak takun aghnan nas. Kunci kekayaan di dalam jiwa adalah selalu ridha dengan apa yang diberikan oleh Allah, menerima. Nggih, ulun terima. Amun sudah menerima tu, apa ada lagi. Apalagi nang ngaran hidup tadi, garing tu pasti ada. Mudahan kita sehatan berataan. Jangan handak meminta garing lah, Tuhan garingakan ulun. Jangan, kalau pina kada sabar. Minta tu afiat, minta syukur. Jadi toh, bibinian jangan handak melihat ke atas, lihati ke bawah haja. Urusan dunia. Sian laki pian, begawi sudah bilang nang uyuh seharianan. Mulai jam berapa begawi? Jam 8 sampai jam 5. Nah, berapa jam? 8 jam. Di kebun 12 jam, kada paham jua lebihan. Ka kabun terus. Sungsung, nah, sungsung kalau tulak lo jam berapa? Habis sembahyang subuh langsung tulak. Sampai jam isya. Nah, sampai jam 6. Sampai jam 6 hanyar datang, mulai jam 6 sampai jam 6, 12 jam. Begawi di kebun. Hasilnya kadada. Bingung jua. Kisahnya aja tuh kada bujur jua. Kalau kira-kira, kira-kira jua pang. Nah, 8 jam tadi lah. 8 jam begawi. Tolongi ai laki di rumah. Kaya apa cara menolonginya? Jangan handak membanding-bandingakan kehidupan laki urang lawan kehidupan inya. Sian inya. Hargai inya begawi bibinian ai. Inya lapah sudah. Laki datang ka rumah tu paling kada banar, paling kada banar sambut dengan muka yang berseri. Sian lapahnya nah di luar. Lihatan muhanya pina kusut. Kaya apa muha kusut, banang tu kusut nang kaya apa nah. Hari ini pariannya gajihan. Kaya apa abah? Gajihan alhamdulillah nah. Ai ja pian simpani, pian ada keperluan nang apa, tukar pian. Kada ja. San anak kita sekolah, gasan ikam jua keperluan di dapur jua. Bisa-bisa ai menggunakan. Ini kada. 500 ja gajihan. Mbah kaya apa lagi, mulai dahulu jua sudah. Bapikir ai lagi situ jar, bagawi tambahan sampingan nang apa kah. Ma jar laki, nang penting sehat. Daripada aku kupaksaakan pulang malam bagawi, aku kada sehat kaya apa. Itu gampang aja, masalah kada sehat tu masih belum pasti lagi. Bagawi ha coba dulu napa kah, menggojek kah, maapa kah, mojek ka sana. Cari kotak amal nang pina urang kada. Nah, lalu laki ni mau ilmu agama kadada masuk, bini julang kadada bisa badadangar, kahandak nang laki mulai jam 8 bagawi sampai jam 5, sebelum magrib ada di rumah, nah, dimakani, di ini, itu, lain sebagainya, sebelum magrib turun ka pangajian, ada dadangaran, tanang hati. Nah. Kadada pang katenangan tu kawa ditukari lawan duit, kadada. Nang kaya apa ja banyaknya bisi duit, kada tenang jua hidup. Sama tia gelisah. Nang kawa tenang tu ilmu tu pang sudah. Beduit 30 juta pariannya. Tenang lah, kada tenang. Di mana maandak duitnya, kada tenang jua kena melihati. Nah, tenang lah nang itulah. Kada beduit pulang, maginnya ai gelisah banar. Beduit kada tenang, kada beduit kada tenang. Nah, ayo. Jadi nang tenang tu apa? Bailmu, nyaman am tenang nah. Kawa mangali-ngaliakan. Baduit 30 juta tadi bingung maandak di mana, di mana, di mana. Apalagi tahu sudah kalakuan di rumah ni kada kawa tahantang lawan duit. Kada kawa menyalahakan tuyul. Tuyul nang lain, tuyul di rumah bakeliaran banar. Maandak ini, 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 ini bisa hilang jua. Kada tenang, kada baduit mintu jua. Jadi nang tenang tu napa? Kawa membulikakan. Alhamdulillah. Nah, seadanya sumbahyang kawa, baduha kada tatinggal, Yasin gawi, bawirid kawa, Waqiah dibaca, majelis taklim tahadiri, ilmu taamalakan. Nah, ranai lagi sudah. Apalagi nang dicari? Minta lawan Allah. Masalah kabul kada kabul itu lain urusan kita, urusan kita hamba. Unjuk proposal lawan sidin, nah ini proposal ulun. Masalah sidin mangabulakan atau kada itu urusan sidin, lain urusan kita. Tugas kita sebagai seorang hamba hanya memohon dan meminta. Apa nang baik dikabulakan sidin, nang kada baik gasan kita, sidin selalu memilihkan yang terbaik untuk kita. Alangkah baiknya Allah. La ilaha illallah. Mudah-mudahan kita panjang umur, sehat afiat. Nyambung pembicaraan kita semalam tu sampai adab-adab urang sakaratul maut. Sakarat, tahu ya kalau sakarat? Wadai itu, sakarat berapa? Atau bahasanya muhtadar. Orang yang kematiannya sudah hadir, tapi masih balum sakaratul maut. Nyajar, ujar jua pang lah. Mun urang tuh handak mati tuh, kada babunyi lagi dikusuk ja lah. Kusuk pang babunyi lah. Babunyi. Ih, nyaring banar bunyinya. Inya ja nah. Makanya biasanya urang garing tuh kalau dikusuk sini nah. Amun pina kada babunyi lagi jar. Iya toh. Ciri pancirian. Ini urang nang sakaratul maut. Ada adabnya. Apa? Satu di antaranya, amun kawa itu, inya tadi tuh diherengakan ke sebelah kanan maarah kiblat. Mun kawa. Amun kada kawa, ya sudah, baunjur mahadap kiblat. Nya biasanya pian urang lain-lain pang lah. Handak mati nih, ada nang ngalih banar. Maka jar pa ai, handak mati ni nah, dibulikakan kaset kita tuh seberataan, mulai anum sampai habis tuh, dibulikakan gawian kita tuh nah, malihat berataan. Kita aja tuh nah, nang di higa tahu. Nah, itu dihadapakan ke kiblat. Mun kawa behereng sebelah kanan, mun kada kawa beunjur. Maka biasanya munnya pina ngalih kaitu, ubah pulang posisi. Lain-lain pang lah. Nah, mudahan ai kita jangan mangalihakan urang kaitu nah. Ih. Nyaman tu masing-masing pang lah meninggal tu, ada nang dalam keadaan ini itu macam-macam. Walhasil, kebiasaan kita sehari-hari itu sangat menentukan keadaan kita ketika meninggal dunia. Itu kebiasaan sehari-hari itu. Ada nang katuju pariannya macam-macam. Ada nang haratan bacaramah meninggal untungnya. Nah, malapas tu nah nyaman. Ada urang nang ngalih banar malapas, ya Allah, kangalihan. Kemudian nang kedua, ditalkinakan dua kalimat syahadat. Ditalkinakan dengan syahadat la ilaha illallah, tapi dengan lemah lembut. Jangan dipaksa dengan mengucapkan, "Ayo baca lah, kasih baca la ilaha illallah." Kam nyuruh aku mati kah, jar sidin, balum lagi. La ilaha, dengan biasa ya, la ilaha. Nang bagusnya mentalkinakan itu lain ahli waris. Nang bagusnya urang lain. Mun ahli waris, kayapa yo lah? Sama ai jua. Maharapakan sidin mati tuh. Bagusnya tu urang pang. La ilaha, sebelah bisiki. La ilaha illallah. Mun mau mangaruh tu sudah tu. Nah, habis tu. Ah tu gin jikir jua. Kada kawa lagi kah bapander jar. Kelu sudah lisan ni kada kawa lagi handak ai. La itu kada kawa lagi dah. Nah, kita nang masih kawa ni nah banyaki babacaan. Kena ada nang nah, tangannya kita di higa, la ilaha illallah. La ilaha. Untung amunnya ada nang mentalkinakan. Ini kada. Di mana pian mandak? Surat tanah nang kebun tu di mana mandak? Surat kebun tu nah sertifikatnya di mana? Urang mahadapi sakaratul maut nang di higa ni surat tanah, surat tanah. Amas, amas, ya Allah hai. Ada jua urang ditalkinakan la ilaha illallah, bah yamin ai kada mau maucapakan. Tapi mun ada nang bapander masalah dunia, umpat jua bapander. Nah, jurang kanapa pian nang ini? Amun disuruh maucapakan la ilaha illallah kada mau, mun urang bapander dunia umpat jua, kanapa? Jar sidin, iya am, barat banar lisan aku ni handak manyambat la ilaha illallah. Kanapa? Karna aku dahulu bagawi batatimbangan tu nah, tatimbangan. Batimbangan. Nah, di situ aku maniup debu. Meniup debu di salah satu timbangan tadi itu tujuannya untuk menipu urang. Ah, rauh. Nang itu aja tujuannya. Seketika menjelang sakaratul maut, karas, kada kawa baucap la ilaha illallah. Apalagi mun durhaka lawan kuitan. Nah, sudah aja kalo kisah Alqamah. Kaya apa aja ibadahnya, nang kaya apa aja taatnya, mun lawan kuitan durhaka, ibadah kita kada baguna. La ilaha illallah. Itu tah. Kemudian pulang dianjurakan membacaakan surah Yasin lawan surah Ar-Ra'du. Surah Ar-Ra'du itu dibacaakan. Nah, Ar-Ra'd, surah Ar-Ra'du. Kenapa jadi surah Ar-Ra'du? Karena surah Ar-Ra'du ini, ujar Jabir bin Abdillah, maringanakan keluar ruh. Ada tu lah nang dokter tu lah, dokter aja inya padahal. Cuma inya rajin menuntut ilmu, rajin badadangar. Ada pasien nang pina ngalih banar sakaratul maut, kasian jua inya kan. Pasien ni mahadapi sakaratul maut pina ngalih. Bacakannya surah Ar-Ra'du. Ada lawas imbah itu meninggal. Han. Jadi kada salah dokter tu paham ilmu agama. Profesi dokter, profesi ilmu agama ini memang kita harus baisi, wajib menuntutnya, apalagi ilmu nang wajib. Yasin bacaakan. Nah, apalagi han, haratan nang kaitu toh bagunalah lagi harta. Kaya apa aja banyaknya bisi harta, kada baguna lagi. Yasin bacaakan urang, Yasin wal Qur'anil Hakim. Hanyar tahu. Allah, cakan surah Ar-Ra'd. Pina ngalih meninggalnya. Nah, hingak-hingak. Makanya am tu untalan dikeluarakan. Untalan, eh. Eh, guring kenapa? Untalan, untalan dikeluarakan. Jarum amas tu nukar. Nah, mangalihi urang aja kena. Pas mati timbul nah jar matanya. Apa-apakah bergerak mangalihi urang. Dusah nang bau untalan tu. Piampih dah. Dahulu memang iih, dasar memang padangnya bau untalan ai, macam-macam nang diuntal, napa-napakah. Iih. Udah dibuangi lah. Nah, buangi. Mun amaliyah kada papa, mun untalan ngalih. Bau untalan. Haba apa jua bau untalan. Urang nang dikaji tu nang kasih sayang aja. Nang urang maras melihat seorang, kada pemurunan urang jadinya. Asalnya sangar banar no, parang-parang mulai rumah. Misalnya melihat seorang, nggih, nah itu nang iya. Sapi aja tahu lawan seorang, nggih, ya berabah sorangan, sapi kada manu lagi. Aduh sah. Ilmu sulisih tu wawayah aja dipakai, jangan haratan saruan ilmu sulisih. Urang ampihan sorang datang. Ilmu mahilang tu wayahnya aja urang kada melihat, jangan haratan saruan dipakai ilmu mahilang, pas urang kada disurungi urang. Cukup jurang ada ya, padahal di higa urang kada melihat. Urang bahari tu sakti-sakti lah nang zaman-zaman gerombolan tuh. Oh, sakti-sakti urang ada ya, bakayuh no. Kada melihat urang. Ada tu amal, amaliyah aja. Urang dahulu amaliyah yakinnya iya. Bauntalan mah apa jua bauntalan. Nah, basusuk-susuk bibinian ai ampih. Lain susuk rinjing kenapa nang ini? Aduh, kada paham nenek susuk rinjing. Susuk itu kisan mencatuk, mencatuk aja susuk lain susuk. Allah, Bah Yamin. Tahu ya kalau susuk lo? Kaya jarum no. Di mana-mana dimasukakan guru. Kada tahu lah di mana pasal dimasukakan biasanya. Nah, prakteknya udah sini ada. Di sini, di mana lagi? Di sini supaya apa? Supaya kelihatan bungas terus, supaya auranya itu supaya makin cantik. Wah, biasanya tuh menguras pang. Biasanya menguras ampun urang tarus tuh. Dikurasnya nang ampun kebun dikurasnya. Nah, wah, nah tuh ampih-ampih bini baapa jua maka itu tuh bakaji nang kuyang-kuyang baapa jua supaya laki sayang kadusah. Laki sayang tuh pian aja nah bujur-bujur tunaikan hak sebagai istri lawan laki nang kaya apa sayang am laki. Kada. Nang basusuk ampih sudah ampih-ampihan mangalihi urang aja kenanya. Mangalihi pamandian. Tahu pamandian lah? Tahu pamandian lah? Apa pamandian? Nang kujuk-kujuk tu pamandian. Dian bisi paman, itu pamandian. Nah, mamandii urang nah kasian. Mun urang bahari langkap, pina nang pina bagarak sadikit catuk sidin pakai gayung, tuk sidin. Ngalihi aja nang kaya itu tuh. Ampih-ampih dah. Untalan bongi, bongi, bongi. Apa-apa nang diuntal semalam. Nang basusuk, oh, susuk rinjing, jar Abah Yamin tadi, buangi. Ampih sudah basusuk-susuk, maaf, basusuk-susuk. Mangalihi ja. Sorang ni pacangan mati berataan, santai ja. Wa ayyuhassana dhannahu billahi wa yuraghaba fi taubati wa kitabatil wasiyah. Adabnya lagi, sangka baik, taubat, nulis wasiat. Nah, itu adabnya. Nah, mudah-mudahan kita husnul khatimah seberataan, mudah-mudahan kita wafat dalam keadaan beriman, dan mudah-mudahan kita dimasukkan ke dalam surga bighairi hisab. Amin ya rabbal alamin. Ayo.